Y chwedl fawr, rhan un. Roedd hi'n ddwrnod hira'r flwyddyn ac roedd Brian y Cranc Brown yn paratoi ar gyfer cyngor dawnsio mawreddog wedi'i drefnu gan y cymychiaid. Ei lwyfan oedd llong enfawr oedd wedi dryllio ar wely'r môr. Yn y cyfamser, roedd y siarcod dan arweiniad Sherry'r Siarc a phartneriaid drwg o Swyn'r Octopus yn poen nodio lobor cymwch. Ha ha, fyd wedi ddim rhechad y ffordd allan o hyn, a chditha heb fita es oria. Chwarddodd siarc go hyll yn ei wynab. Roedd o'n iawn, doedd lobo ddim yn gallu torri gwynt er mwyn ei cadw draw. Roedd o'n wedi ei ddalo tra roedd o'n cysgu, a doedd o heb fita es oria. O dowch rwan, y cymwch bach di niwad o dwi, bydwch am rifo fi, please. Dechreuodd un o'r siarcod bach gnoi coes lobo. Aw, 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 bloeddiodd. Yn ansydyn, gyda wwp, clatch, aw. Roedd trio'r siarcod yn gorwedd yn anymwybodol ar y graig, ac roedd y granc heglog yn sefyll yn nhw. Rhythodd lobo mewn syndod. Troedd y siarc bach oedd yn cnoi goes i edrych. Bip, bop, wap, tri symudiad cyflym arall, ac roedd y siarc bach wedi cael cic yn ei ben ôl ac yn saethu trwy'r dŵr. Dychrynodd y siarcod eraill a nofiodd i yno'n gyflym. Waw, diolch, meddai lobo gan ryfeddu. Nyn dwi, cranc ninja o'r graig sanctaidd a dwi'n chwilio am crancws heglogws. Mae'n octopus drwg wedi ei gipio. O, waw, ymatebodd lobo cyn mynd yn ei flaen i egluro'r sefyllfa am oswyn yr octopus a'r siarcod, am ei cynllun i ddwyn y perlau fel nad oedd gan y cymychiaid unrhyw fath o bwer, a'i bwriad i ddatgelu'r cyfan yn ystod cyngor dawnsio Brian. Roeddan nhw wedi datgelu'r cynllun i gyd wrth lobo wrth i boi nodio. Ddim yn beth clyfar iawn i wneud. Eglurodd lobo hefyd am ei allu arbennig wrth dorri gwynt. Edrychodd ni'n arno nod. Ond mae'n rhaid i mi fwyta. Roedd o'n llwgi erbyn hyn, felly dechreuodd fwyta'r gwymon oedd o'i gwmpas fel gythral. Sylweddolodd nyn ei bod nhw angen cymorth rhywun arall os oedden nhw am drechu oswyn a'i gyfeillion, ac roedd hi wedi clywed am yr union un i'w helpu. Crafangodd y ddau mor gyflym a phosib i chwilio am besi'r besi teifiwr. Yn y cyfamser, roedd Mori Macrell yn gweithio tu ôl y llwyfan yng nghyngerdd Brian, y Cranc Brown. Roedd hi bron yn amser i'r cyngerdd gychwyn. Roedd Mori yn fan enfawr o Brian, ac er ei bod hi'n swil iawn, roedd hi o'r diwedd wedi cael digon o hyder i fynd i ofyn wrtho am ei lofnod. Cynociodd ar ddrws ystafell wisgo Brian. O, wrth gwrs, ti di mewn? Mori yw ti a un o'r pysgod diogelwch. Holodd Brian wrth adael Mori i mewn. Sgwrsiodd Mori a Brian fel tasan nhw wedi bod yn ffrindiau ers erioed. Tra roedden nhw'n sgwrsio, allan nhw'n illa, ymddangosodd cragen las fach rhyngddynt. Bobl bach, be ar wely'r môr? Roedd Mori wedi dychryn am ei bywyd. Gytyn y cragen las oedd yno, ac roedd o'n crio. O, oh, sori, meddai trwy ddagra. Dwi'm yn gwybod sut nes i lanio fan hyn. O'n i'n trio meddwl am rhywle diogel i ddianc iddo a rwsyd. O, sori, ond mae'n rhywbeth ofnadwy ar fi'n digwydd. Aeth Gytyn yn ei flaen i gluro cynllun drwg i ladrata'r ogof anc. Dwi ddim eisiau helpu nhw, meddai Gytyn drian. Paid â phoeni, meddai Mori, mi a i chwilio am un o'r cymychiaid. Gadawodd Mori, Gytyn a Brian yn yr ystafell wisgo a mynd i chwilio am gymwch. Gwelodd un od yr olwg yn dod teg ati gyda dreinog y môr a chranc eglog. Esgusodwch fi, mae'n argyfwng, mae'n rhywun am ladrata'r ogof anc. Fedwch chi helpu? Edrychodd nyn lobo a besi ar ei gilydd. Wrth gwrs y medrwn ni, meddai besi'n hyderus. Dyma pam yr ydan ni yma. A dyna sut y daeth y chwe arwr at ei gilydd i greu cynllun arbennig fyddai'n rhwystro oswyn yr octopus a'i ffrindiau drwg.